كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. التأنيث аьлча тӀехь севцира вай. Таънис, тӀаккха женский род. Ал-муаннас, женский род, иза мила ю? ما يصح أن نشير إليه بهذه. هذه ишаре мегаш дерг, тарлуш дерг, иза женский род ю. كامرأة وناقة وشمس ودار санна. هذه امرأة، هذه ناقة، هذه شمس، هذه دار олу вай. وعلاماته, цу تاء التأنيث, цуьнан Ӏаламат хӀун ю? Дуьххьарниг التاء المربوطة. Та марбута я олу вай обычно, تاء المربوطة ду. Вот и تاء المربوطة, иза ду дуьххьарниг, نحو فاطمة. ТӀаккха я, масалан, مسلم، مسلمة. И мужской, женский род юкъа хьакъастуш деана долу та. ТӀаккха مؤمن، مؤمنة. مجتهد، مجتهدة. И та تاء المربوطة олуш ду. Иза на женский род указывать деш ду. Нагахь та للمبالغة да йиш ю, масалан, علامة аьлла тӀехьа, فهامة аьлла. Но женский род хир яц иза. Нагахь мужской род да йиш ю, масалан, طلحة، معاوية, но цигахь هذه ала йиш яц вай. هذا эр, цундела и женский род ца лору вай. Ша лафз ялахь а, ну, هذه аьлла, эр дац, цундела муаннас ца олу вай цунах. ألف التأنيث المقصورة نحو ليلى. Масалан, хӀара алиф а, ألف التأنيث المقصورة, эр ду, максура алифи сифат долуш. ليلى, масалан. Иза цигахь конце долуш долу и алиф, ألف المقصورة. Иза на женский род указывать деш ду. ألف التأنيث الممدودة. نحو سمراء. Иза на женский род. هذه سمراء. حسناء, масалан. ЦӀе ю-кх حسناء. Иза на женский род указывать деш. وقد تقدم الحديث على أقسام المؤنث. Муаннас дакъош дийцира вай дӀадаханчохь. То есть муаннас хьакъикъи, мажази, муаннас маӀнави, тӀаккха лафзи, иштта дийцира вай. وفي اللغة أسماء. ТӀаккха цхьайолу асмааш ю Ӏарбо маттахь. سمع عن العرب تذكيرها وتأنيثها. Ӏарбошкара хезна уьш мужской род, женский род лелош. منها, эцу цӀерашах ю-кх زوج. هذا زوج، هذه زوجة ала йиш ю. سبيل, некъ. الحية, текхарг. العنق, ворта. دلو, ведар. سكين, урс. الطريق, некъ. السوق, базар. اللسان, мотт. الخمر, кӀаркъ. البلد, гӀала, шахьар, мохк. العقرب, скорпион. الذراع, локоть. والسلاح, герз. والصاع, صاع иза мерк ю. Цхьа соӀ ю, цхьа соӀан чохь йиъ муд ю. وغيرها, иштта кхидӀа долуш ю, иштта кхийолу и асмааш ю. Кхин асмааш ю. Цигахь хӀун мега вайн? Эцу цӀерашкахь ала йиш ю هذا، هذه, шиъ лело йиш ю вай. Масалан, ولذلك تقول, цундела хьо олу هذا أو هذه سبيل. هذا سبيل олахь или هذه سبيل олахь. هذا или هذه حية олахь. هذا، هذه عنق олахь. هذا أو هذه طريق олахь. Иштта сифат то же самое. Нагахь هذا طريق طويل ала йиш ю, нагахь هذه الطريق طويلة ала йиш ю, الطويلة ала йиш ю, масалан. وهذا يرجع فيها إلى المعاجم وكتب اللغة. ХӀинца иштта леладой вайна муха хуур ду? ТӀаккха иштта леладой вайна иза хӀокху маӀаджим словаришкий, Ӏарбо маттах лаьцна дуьйцуш долу жайнешкай, дирзича хуур ду-кх вайна иза. То же самое вай женский род да, Шамсдар, иза вайна словаре дирзича ма хаъара, иштта хӀорш а женский, мужской лелош йолу асмааш а хуур ду-кх вайна. Именно лугӀате дирзича. То есть словаришка дирзича. Цхьа определённое правило яц цунна. Цхьа къаӀида яц цига вахьийлина, иштта хӀара хилча хӀара хир ду, иштта евзар ю хьуна аьлла. ТӀаккха самаӀи, хезарца хаьа-кх вайна иза. كما يوجد بعض الأسماء، тӀаккха يحمل علامة التأنيث ويطلق على كل من الجنسين. Иштта цхьайолу асмааш ю, женский род Ӏаламат ю цунна конце, но мужской родна, женский родна шинна полна лелайо иза, шинна родна лелайо иза. مثل حية. Хьайя мужскойчунна, женскийна олуш ду. صخلة. Сахла, масалан, боьхьиг ю Ӏахар, цунах ягнёнок. ولد الغنم والمعز. ГӀанам, то есть Ӏахар балахь я боьхьиг ялахь ю иза. ГӀанам жа ду, юьстагӀий. МаӀз иза гезари. Цунна кӀорни боху цо. وكذلك بعض الصفات. Иштта цхьадолу сифаташ хуьлу. Тоже мужской, женский ала йиш йолуш. مثل رجل ربعة олу. Стаг юкъа барамехь рост ю цуьнан. امرأة ربعة олу. То رجل ربعة эле, ربع ца олуш. امرأة ربعة эле. Цхьатера лелош ду ربعة, ربعة, мужской и женский. معتدل أو معتدلة القامة. То есть юкъа барамехь рост ерг ю-кх иза. التاء المربوطة تدخل تاء التأنيث المربوطة على أكثر الأسماء المشتقة. نحو, муштакъа йолуш йолу асмаашна дукха хьолахь царна тӀедогӀуш ду тау таънис. Кхечунах схьаяьхна йолу асмаашна. عالم، عالمة، كاتب، كاتبة. ولا تدخل على الأسماء الجامدة. Исм джамидан тӀе ца догӀу тау марбута. Та марбута. فلا يقال في رجل رجلة ца олу. خلاصة. للاسم المؤنث نوعان من العلامة. Ши навӀ ю исм муаннаси. Дуьххьарниг علامة معنوية. Иза дӀаяздина дац и Ӏаламат, ну, маьӀанца ю. وهي أن يقبل الإشارة إليه بهذه، هذه бохуш йолу ишара тӀеоьцу цо. ШолгӀаниг علامات لفظية ю, дӀаязъярца, дӀааларца. وهي التاء المربوطة، تاء المربوطة ду, ألف التأنيث ду المكسورة، ألف التأنيث ممدودة ду. حسناء санна, масалан. الاسم المؤنث أربعة أقسام. Исм муаннас иза йиъ декъехь ю. Хьакъикъи ю, Фатима санна. Хьакъикъи мила ю? Именно женский родан указывать деш. Я цхьана чохь са долчу хӀуманна указывать деш. Хуьлийла, масалан, акхарой. يقابل مجازي ю. Ша хьакъикъи йоцуш, الشمس, масалан. معنوي ю, СуӀад санна. Цу СуӀад бохучунна дуьхьал йогӀуш ю лафзи ерг, ТӀалхьа. Уьш акъсамул муаннас, уьш вай тохара дӀадаханчохь дийцира. ТӀаккха استخرج الأسماء المؤنثة فيما يأتي. Вай тӀаьхьа догӀуш долу аяташкара цу юккъера исм муаннас схьаяккха. ثم ضعها في جمل مستخدما ضمائر وأسماء الإشارة والأفعال المناسبة لها. Цул тӀаьхьа уьш предложенига йилла ахь уьш боху. Местоимениш, цу тӀе исм ишара указывать еш, цаьрца цхьаьна соответствовать деш йолу глаголаш а лелош. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Схьаяккха цу юккъера женский род. نملة схьаоьцу вай. Намла схьаэцна вай. هذه نملة. هذه نملة دخلت، مثلا، دخلت في جحرها أو دخلت، أو يعني هذه النملة صعدت على الطاولة، مثلا. Иштта хьайга пример шайна. Нах дисина долу, иза эцу аят тӀера хьаэца, ас яьллина пример Ӏаддайти, тӀаккха вукху шина аят тӀера хьаоьцуш предложенеш яхкий. Цу тӀехь жайна чекхдели вай, الحمد لله رب العالمين жайна чекхдели, тӀаккха нийсаниг иза АллахӀан тавфикъца ду, тӀаккха харц дерг, хӀокху гӀалат даьллехь, иза соьгара а, сан кхачам бацарехь ду. ТӀаккха шолгӀа вай доьшур долу жайна, إن شاء الله تعالى, иза Сирату Набавия аьлла долу жайна ду. Вай дӀахьур дерг АллахӀан пурбанца. ТӀаккха Ӏакъида жайна иза Абу Къудамас деш, тӀаьхьа догӀуш дерг хьадис цо доьшур ду. ТӀаккха Сирату Набавия, иншааллахӀ, ас йоьшур ю. ТӀаккха и муставал аввал дӀаяллалц, иштта цхьацца жайна доьшур ду вай, والحمد لله رب العالمين.